Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Mlam ni tơpă dŏ nao kơ surah Al-Baqarah mơ̆ng ayat 253 biă 259 nă. Tilka. Hơkĕ mơ̆n tilka? Anăn yơh. Anăn yơh. Hadza anăn ni yơh. Tilka anăn, anăn yơh. Ar-rusul. Hơkĕ ar-rusul? Lui. Rasulun ni hơgang. Rasulun nă hơgang ploh. Rusul nă, rasul, rasul lu kâo, čơmŏ nă nă. Ar-rusul. Anăn yơh. Rasul, rasul. Faddalna. Allah laĭ kâo hŭ pơlơbeh. Mơ̆ng fadilat nă pơlơbeh. Pơlơbeh. Ba'dahum, mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng ñu. Phŏng ñu nao mơ̆ng laĭ hum anăn. Nao mơ̆ng rasul, rasul anăn. Ala ba'd, mơ̆ng anăn mơnơ̆ng phŏng ñu anăn kơ lơbeh. Pơlơbeh jing mơnơ̆ng. Hơkĕn smâo kâo anăn bi ni, tơnă să. Darajat, glông, glông čŏng ti kâo. Minhum, mơnơ̆ng mơ̆ng rasul, rasul anăn. Man kallamallah, ƀôh kơ. Mta rasul kông Allah mơyai hŏng ñu eng mơ̆ng yơh. Ƀôh lŏm mta darajat glông kơ, tơnă să glông jing. Wa rafa'a ba'dahum darajat, minhum man kallama nă kơ mơyai. Wa rafa'a nă kơ pô. Ƀôh wa rafa'na laka zikrak nă pô. Pô. Wa rafa'a, tơ Allah pô, ba'dahum, mơnơ̆ng mơ̆ng rasul, rasul anăn darajat. Mta darajat, tơnă să, glông, glông, ti kâo. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƀôh, pô pô jing Nabi kơgai kơgai. Makna ñu risalah Nabi tơgai, message Nabi tơgai nă, nao tŏng pih alam mơ̆ng yơh. Nao tŏng pih mơ̆ng yơh. Tơtơbi Nabi kơgai kơgai, nao tŏng khas krăm phŏng ñu mơ̆n. Wa ataina, dan kâo hŭ bơgai. Allah laĭ dan kâo hŭ bơgai. Isa ibn Maryam, Isa nư Maryam anăn, al-bayyinat. Hơkĕ al-bayyinat? Mukjizat, mukjizat. Yua kơ kĕ tơpă kơ tlâo ploh yơh. Pô bơgai mukjizat Nabi Isa yua kơ kĕ. Ngă mơnuih mtai dĭ wơ̆. Ngă mơnuih sum mta bơgai dĭ ƀôh wơ̆. Mơnuih kơ wă klô, wă klô ngă bơgai thet wơ̆. Mơnơ̆ng mơ̆ng mukjizat kông Allah bơgai kơ Nabi Isa anăn. Wa ayyadnahu. Dan kâo pơkhăng ñu Nabi Isa anăn. Ayyadnahu ni qawwaynahu. Ngă kơ pơkhăng ñu anăn nă. Bi ruhil qudus. Hu nao mơ̆ng laĭ ni, mơ̆ng laĭ ni, wa ayyadnahu anăn, nao mơ̆ng Isa anăn. Bi ruhil qudus hŏng kĕ, hŏng Jibril. Ruhil qudus anăn, Jibril anăn. Walau sya Allah, walau mă, hơkĕ makna walau, yah laĭ. Walau sya, walau, yah laĭ Allah khĕn. Sya'a ni, walau sya'a, yah laĭ Allah khĕn. Walau sya Allah, yah laĭ Allah khĕn. Ma, tim ta ôh. Iqtatala, iqtatala, hơkĕ iqtatala ni msâo kâo. Mtai kâo, mtai găn. Allazina, gang kông, min ba'dihim, hơdai mơ̆ng phŏng ñu. Min ba'dihim ni nao mơ̆ng laĭ ni. Nao mơ̆ng hai. Tơm biă gơ̆ng, tơm biă gơ̆ng. Nă tơm biă gơ̆ng phŏng laĭ ni, mơkăn ni ni. Nao mơ̆ng rasul ni ni, nao mơ̆ng rasul ni. Hơdai mơ̆ng rasul, rasul mtai ploh anăn, phŏng ñu msâo kâo, msâo kâo yơh. Pơmtai kâo yơh. Min ba'di hơdai mơ̆ng ma ja'athumul bayyinat, hơdai mơ̆ng hơkĕ kĕ hŭ ƀŭ čơƀaih laih, phoh tang hŭ mơtal phŏng ñu yơh. Mơtal phŏng kông hơdai mơ̆ng Nabi mtai anăn, tŏ hơdai mơ̆ng Nabi mtai anăn. Nabi phŏng ñu mtai anăn nă. Min ba'di ma ja'athum, hum ti ni ni, manusia anăn nă. Hơkĕ Nabi ôh nă. Kĕ phŏng Nabi ôh manusia thâm đa. Al-bayyinat ƀŭ čơƀaih laih. Walakin, hơkĕ walakin? Tetapi. Ikhtalafu, phŏng ñu anăn khilaf kâo, msâo kâo, msâo găn. Faminhum, mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng ñu anăn. Man amana, mta gang iman. Wa minhum, ta mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng ñu anăn. Man kafar, mta gang kafir, čhăng, kơmlah. Walau sya Allah, dan yah laĭ Allah khĕn. Maqtatalu, tăn tŭ phŏng ñu ti hŭm pơmtai kâo mtai găn ôh. Hŭm msâo kâo msâo găn ôh. Walakinnallah, tetapi Allah anăn. Yaf'alu ma yurid. Allah ngă hơgĕ kông Allah khĭn. Yurid hăng yasha anăn mơnah hasa mơ̆n. Ya ayyuhalladzina amanu. Lăng lĕ bơ anei. Tơlơi dalam Quran dôm ayat anei, 89 ayat. Ya ayyuhalladzina amanu, wơ hơi gang gang kông hŭ iman. Anfiqu, nafkah wĕ phung hơi. Nafkah pi anei ngă tŏng dua, sunat hai, wajib hai. Nafkah sunat dan sŏk zakat. Sŏk zakat hăng sadaqah. Sadaqah anăn sunat, zakat anăn wajib. Mimma, mơ̆ng hơgĕ hơgĕ anei. Razaqnakum, kông kâo Allah brei kơ phung hơi. Mơ̆ng drăp ai rizki kông kâo Allah brei kơ phung hơi. Allah pơđai gang iman brei ngă nafkah. Min qabli, tlâo mơ̆ng. Ngă mơ̆ng nafkah tlâo mơ̆ng gĕ. Ay ya'tiya, tlâo mơ̆ng tal mai. Ya'tiya anăn tal mai. Yaumun, gai. Gai gĕ, gai kiamat anei. Tơ čang gai kiamat mơ̆n ngă nafkah bơ jing. Allah pơđai ngă nafkah wĕ phung hơi. Sŏk zakat wĕ phung hơi. Tlâo mơ̆ng gai kiamat tal mai anăn. Gai anei gai gĕ anei. La bai'un fihi. Gai anăn ti hŭm ta blei sleh mơ̆ng lơpa nao loh gup mơ̆n mơ̆ng gup anăn brei klah mơ̆ng pơ nơrka ôh. Kơ lĕ anăn nah. Gai anăn tal mai, gai anăn hŭp blei sleh ôh. Mă nao kơ dŏm dunia blei sleh hŭp lơpa mai. Mơ̆ng anăn loh. Tapi dŏm akhirat hŏ ôh. Hŏ loh anei mơ̆ng nơrka, mơ̆ng nơrka hŏ mơ̆ lui anăn loh ôh. Tlâo mơ̆ng gai kông ti hŭm ta blei sleh pă gai anăn ôh. Fihi anăn mơ̆ng lĕ fihi anăn. Yaumun anăn nah. Nah, gai mơ̆ng gai kiamat anăn. Wala khullah, dan gai anăn ti hŭ kâo jĭt ôh gai. Tơpăng kâo jĭt eh? Hŭ kâo jĭt. Ôh, mă tŏng drei ôh. Wala syafa'ah, dan hŭ gai, hŭ hai mă tŏng syafaat ngă antara gŭm gai kơ drei ôh. Wal kafirun, dan gang kafir, kafir anăn humuz zalimun, phung ñu anăn či gang gang kông zalim. Ayat kursi anei, ayat kursi anei hasa ayat kông pih pih pŏng dŏ lăm Quran. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sunat pơgê tê bai, ti kŭm sŭp, hơbăng, pơgai hơbăng, tlâo mơ̆ng mơ̆ đei hơbăng, hơtai mơ̆ng săm yang Phật tu. Lơpĭ anăn kông sunat pơgê tê bai. Ayat kursi. Allahu la ilaha illa hu anei. Ti hŭm ta pô ôh, Allah, dan ti hŭm ta pô ôh, hŭ hă pơgê tê kâo, melainkan Allah mơ̆n. Al Hayyu, Allah anăn tip kơkal băng yơh. Tip kơkal. Al Qayyum, Allah anăn kơ miu ngă pŭ het anăn hŏng gup eng, Allah ti hŭ pơ̆ng hai ôh. Hŭ ti hŭ pơ̆ng hai hơgang hơgang ôh. Anăn anei Al Qayyum anăn. La ti hŭm ta ôh ta'khudhuhu sinatun, mă anăn dua kalimah lăng lĕ. Allah ti hŭ nŏ mta ôh. Wala naum, Allah anăn ti hŭ đeh ôh gai. Lahu, mă anăn untuk Allah, samgăp Allah anăn, ma fis samawat, hơgĕ hơgĕ kông dŏ ti ngŏ lơngit anei. Wa ma fil ard, dan hơgĕ hơgĕ kông dŏ ti ngŏ lŏ anei. Milik Allah tŏng pih. Tơgăp Allah, kăm sĭt Allah tŏng pih. Man zal ladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih, ti hŭm ta hai ôh, man anei. Gang kông yasyfa', brei syafaat, indahu, ti sisi Allah anăn, illa bi idznih, melainkan hŏng izin Allah mơ̆n. Năng ka brei syafaat jing yua kơ Nabi Allah brei kơ izin brei kăt syafaat brei kơ umat. Tơgăt ƀôh kơ, dan gang iman gai Allah brei izin brei phung kăn syafaat. Ya'lamu, Allah thâo. Ma baina aidihim, hơgĕ hơgĕ kông dŏ. Kơnăl phung ñu maksud gĕ anei, hơgĕ hơgĕ kông tŏ mă bloh. Allah thâo hơgĕ hơgĕ kông dŏ mnă phung ñu anei. Anăn yơh maknanya Allah thâo hơgĕ hơgĕ kông tŏ mă bloh. Wa ma khalfahum, dan Allah thâo hơgĕ kông dŏ kơ lơkâo phung ñu. Hơgĕ kông ka jing mă ôh kơnăl đeh. Jing Allah thâo tŏng pih nah, pŭ tŏ bloh mă kơ Allah thâo, pŭ ka jing mă ôh kơ Allah thâo gai. Wala yuhitu, dan phung manusia anăn ti hŭ thâo ôh, bi syai'in, hŏng hơsĭt, hŏng sesuatu hasa hasa, min ilmihi, mơ̆ng ilmu Allah anăn. Makna ñu, drei hŭ thâo ôh, Allah thâo drei, drei hŭ thâo ilmu Allah ôh. Illa, melainkan hơgĕ hơgĕ, melainkan bima yasha, melainkan hơgĕ kông Allah khĭn thâo, brei drei thâo mơ̆n drei thâo, yua lĕ Allah brei drei thâo ôh, drei thâo ôh. Yua kơ waktu kiamat. Allah brei drei thâo, brei drei thâo. Waktu drei mtai. Allah brei drei thâo, brei drei thâo. Wasi'a, hơgĕ wasi'a anei, lơnưng. Ataupun prŏng, lơnưng prŏng yua kơ mơ̆n. Kursiyuhu, kursi pô anăn. Kursiyuhu, kursi pô anăn. as-samawati wal ard. Makna kursi pô anai pŏng jeng lơngit ta lŭ nô kơ. Pŏng jeng. Tơm ta klao nô nă. Dunia anai. 17 tal lơngit anai. Pŏng tui anăn nă nă. Plŏ kursi ñu pŏng jeng lơngit dunia hăng lŭ nô nă kơ. Plŏ aras pô ñu pŏng jeng kursi nô nă kơ. Pŏng jeng nô kơ, aras nô. Wala ya'uduhu, dan hô kĭ ngă pơtrŏ Allah ôh. Wala ya'uduhu anăn hô kĭ ngă pơtrŏ Allah ôh. Makna hô ngă pơtrŏ Allah ôh. Hô anai nao mơ̆ng Allah nă, hô anai anai. Dan hô kĭ ngă pơtrŏ. Dan hô ngă pơtrŏ Allah ôh, hơkĭ hifzuhuma, ƀu čơga tŏng dua ñu anăn. Tŏng dua kĭ lơngit hăng lŭ anăn. Makna Allah čơga lơngit hăng lŭ anăn hô kăn ngă pơgleh Allah ôh. Ngă pơhana tŏ Allah ôh. Kơyua Allah yua gleh hô na ôh. Wa huwa, Allah anăn hơkĭ Al-Aliyyu, phŏt phŏt glông anai. Al-Azim, phŏt phŏt prŏng kơ. La ikraha fid din. Makna yua lĕ ti hô ƀu khŏm tơmâo lăm ugama Islam ôh. Yua lĕ khŏm tơmâo kơ sah ôh gai. Ôh tơ hơgăn kăn Islam ôh, tơ khŏm ñu tơmâo Islam, sah ôh gai. Anăn Allah lĕ la ikraha fid din. Ti hô khŏm tơmâo ugama Islam ôh. Qad, biă biă, tabayyana, hô čơƀah yơh. Tabayyana, hô čơƀah yơh. Ar-rusydu, ƀu iâu, ƀu biă. Ar-rusydu anăn, ƀu iâu, ƀu biă. Minal ghayy, ghayy anai ƀu čŏng. Ƀu sơsat, ƀu ƀai gla yua kơ mơ̆n. Ghayy anăn ƀu sơ̆, ƀu čŏng. Kăn ghaib, anai ghayy. Faman, hai hai yơh anai. Yakfur, ñu kafir. Bit taghut, ñu kafir, ñu kơmlah, ñu pơčăng hŏng taghut. Hŏng yang yang. Hơkĭ kơ đeh kơkuh kơ gai mơ̆ng Allah, anăn yua taghut yơh anăn. Kơ gai mơ̆ng Allah, plŏ gang mơ̆ng meh kơkuh anăn, anăn yua taghut yơh. Wa yu'min billah, dan hai hai ñu kafir hŏng taghut, dan ñu iman hŏng Allah, faqad, biă biă ñu anăn istamsaka, păn. Istamsaka anai păn. Bil urwatil wusqa, păn urwah anai kĭ tơlơi, al wusqa tơlơi Islam kông khăng. Ataupun păn ugama Islam kông khăng. Lam fisama laha, hơkĭ lam fisama laha anai, ti hô kloh ôh. Tơlơi kông ñu păn, tơlơi Islam kông khăng ñu păn anăn, lam fisam nă, lam fisam nă kĭ, lam fisam nă, kloh, ti hô kloh ôh. Laha anai ha nă mơ̆ng lei. Bil urwatil wusqa anai anai. Ha, anăn nă. Wallahu sami'un alim. Pô anăn phŏt phŏt hơmĭt, phŏt phŏt kĭ, pô anăn phŏt phŏt thâo. Man kallamallah, makna yua lĕ ka Musa alaihissalam, ôkê. Pô mơyang Nabi Musa. Wa rafa'a ba'dahum darajat, makna yua lĕ Allah pŏk mơnưm mơ̆ng phŏng dŏ sô, dŏ sô anăn darajat glông glông ti kâo. Ka Muhammad, yua ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pŏk kĭ bi umum risalatihi, risalah Nabi Muhammad anăn, message Nabi Muhammad anăn, nao tŏng pih. Tŏng pih mơnuih anai ƀăng yơh. Wa khatmah an-nubuwwah bihi. Plŏ anăn Nabi anai, jing Nabi čŏng kroi tơ gang, Nabi akhir. Hô Nabi yơh hơtai Nabi Muhammad anai. Al-bayyinat, ôkê. Al-mu'jizat al-bahirat. Mukjizat, mukjizat kông kĭ. Kông, mukjizat, mukjizat kông nao pô nao pơkă kơ Nabi Isa anăn. Yua kơ kĭ ka ihya al-mauta bi idnillah, ôkê. Yua kơ Allah pơai mukjizat kơ Nabi Isa anai ngă pơai mơnuih mơtai tŭ mơ̆ ƀơ̆. Bi ruhil qudus, makna ñu Jibril alaihissalam. Min ba'dihim anai, min ba'di hai, min ba'di haula ar-rusul, hơtai mơ̆ng phŏng nabi, nabi anăn mơtai. Anfiqu anai, bi ikhraji zakah, pơbiă zakat, sŏk zakat al-mafruḍah, zakat fardu, wa ghairiha, dan kơ gai mơ̆ng zakat fardu, minas sadaqat. Mă kơ maksud nă zakat hai, ngă sadaqah hai. La bai'un. Ƀôh kơ fayakunu ma'ahu ribhun taftadun bihi anfusakum. Gai kông ti hŭp plei sleh ôh pă ñu anai. Fayakunu ma'ahu ribhun hŭp plei sleh mơ̆ lơba mai. Taftadun ôntŏ mơ̆ nă loh. Gŭp phŏng hơ̆ pơkă klah pơ neraka ôh. Wala khullah. Hơkĭ, wala sadaqah. Hŭ phŭ ma, hŭ kâo jĭt ôh. Mơi tŏng kâo tŏng kăt ôh gai anăn. Syafa'ah. Syafa'ah syafi' mu'assirah. Syafaat ƀu tŏng, gang kông tŏng kông ta ĕt ti pôl. Makna gang kông tŏng kông hŭ ĕt ti pôl, gang kông syafaat hŭ ĕt ti pôl anai gang lei yơh, ñu syafaat plŏ hŏng izin Allah pơai kơ ñu. Năng ka ñu syafaat brei gang jing. Yua kơ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qayyum anei. Al-Qaim ala kulli syai. Pô ñu kông dơ̆ng gô ngă pui hĕt tŏng pih anei hŏng gŭp ê. Hŭm ta bưng makhluk ôh. Sinatun anei, nu'asun. Tơnŏ mta. Sinatun anei, nu'asun, tơnŏ mta. Kursiyuhu anei, maudi' qadamai ar-Rabb, wa la ya'lam kaifiyatahu illallah. Makna lebih kông ulama lač, lebih kông čĕ Allah čĕ leh. Kâo anei, kâo ai anei jing ong anei. Hă? Anei kâo ai mơ̆ng anei jing ong kâo ai mơ̆ng anei. Kursi. Čang sĭt gơ̆ jơlang ta ti čăm. Tapi wa la ya'lam kaifiyatahu, hai thâo ôh. Kơ yua ta hlăm tafsir Ibnu Katsir, ta tafsir Ibnu Katsir lĕ ta Ibnu Abbas lač anăn. Kursi anei lebih kông Allah čĕ dua gah leh. Tapi hŭ hai thâo kaifiyah ôh anei. Hŭ pam yao ôh anei, haram, makna pam yao. Hŭ pam yao ôh, hŭ su lĕ yua hŭ pơ̆ ôh. Kơ yua lĕ tơ hŭ ƀuh Allah ôh. Yua kơ lĕ tơ Allah anei hŭ zat ƀuh kơ. Zat Allah anei pơ̆ tơ lĕ thâo. Tơ či lĕ Allah anei hŭ ôh anăn. Hŭ, hŭ zat ơ. Ñu anăn ôh. Pơ̆ lĕ zat Allah ñu pơ̆ thâo ôh. Tơ đen ƀuh mlei. Đen ƀuh mlei. Tơ pam yao ôh, yua lĕ pam yao anei, ƀuh tơ gam yua kơ tlao anei dua anei, dua tơgăp anei yao găp mơ̆ng pam yao. Tơ lĕ ôh mâo anei yao pao. Tơ ƀuh mâo kơ tơ ƀuh, pao kơ tơ ƀuh. Ñu anăn yua pam yao. Ploh pô anei mta tơ đen ƀuh mlei sifat pô, zat pô kơ anei pam yao ƀuh jing, pam yao jing kơ. Ƀuh kơ tơ lĕ čŏ lĕ ƀuh kơ anei pam yao, hai pam yao. Tơ ƀuh tŏng dua, anăn jing ulama lač anăn. Kursiyuhu anăn. Maudi' qadamai ar-Rabb. Wa la ya'lam kaifiyatahu illallah. Hŭ ta pô mơ̆n thâo tơ hŭ thâo. Wa la ya'uduhu anei, wa la yusqiluhu, hŭ kĕ ngă brei trăo Allah ôh. La ikraha fid din, makna ñu ti hŭ khŏm hơgang lei tơmơ̆ ugama ôh. La tukrihu, čuh yua phung hŭ khŏm ahadan hơgang hơgang, ala dukhul fi dinil Islam. Čuh yua phung hŭ khŏm hơgang hơgang tơmơ̆ hlăm ugama Islam. Khŏm jơh lĕ ñu tơmơ̆ kơ sah ôh gai. Tơmơ̆ hơ̆ng ê, hŭ năp khŏm lĕ hơ̆ tơmơ̆ ôh kơ tuah gưng hơ̆. Ñu tơmơ̆ kơ sah ôh gai. Tơmơ̆ Islam, tơmơ̆ hơ̆ng guah ê, čưrưh ê, ê. Ar-rusydu al-haqqu awil iman. Ƀu biă ataupun iman. Al-ghayy, jơlang kơ anei, ƀu biă hơgĕ al-batil, ƀu biă ôh ataupun sesat, awil kufr. Bi taghut, ƀuh hĕ taghut jơlan bi kulli ma ubida min dunillah. Tŏng pih hơgĕ hơgĕ kông kăng kơkoh kơ gai mơ̆ng Allah anăn yua taghut ñu anăn. Sơnăng păng. Bil urwatil wusqa, makna ñu at-tariq al-musla awil Islam. Jơlan kông kĕ musla anei. Kông sem, kông tơpă. Kông yao, jơlan kông kơmru. Awil Islam ataupun kĕ jơlan Islam. Lam fisama laha anei, lang qita'a, hŭ kloh ôh, wa lang kisar laha, hŭ pơčah ôh gai. Inqita' anăn, kloh. Inkisar anăn kĕ pơčah. Păn kăm hŭ kloh ôh, hŭ pơčah ôh gai. Makna tơpă ñu lĕ, makna ayat 253. Anei, rasul anăn, Allah hŭ brei fadilat mơnư̆ mơ̆ng phung ñu glông jing ti gao, ƀuh kơ. Mơnư̆ mơ̆ng phung ñu mta gang kông Allah mơyai hŏng ñu, yua kơ Musa alaihissalam anei. Pô mơyai Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, mơ̆ng yơh. Ta mơnư̆ mơ̆ng phung ñu, mơnư̆ mơ̆ng phung hai phung ñu anăn. Rasul anăn. Allah hŭ pŏk glông darajah ñu, yua kơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah hŭ pơtăl brei Isa ibnu Maryam anăn mukjizat, kông čơƀaih laih. Mukjizat kĕ kông ngă brei mơnuih mtai tiŭ wơ̆t anăn. Dan Allah pơglông ñu, pơglông hă, pơkhăng ñu, Isa alaihissalam anăn hŏng Jibril alaihissalam. Makna mai tŏng, mai kĕ Nabi Isa anăn. Dan yah lai Allah khĭn tăn tô ti mta ôh gang gang kông hơtai mơ̆ng phung ñu Nabi anăn. Păm tai gao, păm tai găn. Hơtai mơ̆ng ayat-ayat kông čơƀaih laih hŭ tăl mai pă phung ñu. Tơtapi phung ñu anăn khilaf gao, khilaf găn anei. Mơnư̆ mơ̆ng phung ñu mta gang iman, Dan mnư mơ̆ng phŏng ñu mta gang kafir. Dan yah lĕ Allah khĭn tăn tô phŏng ñu ti mdao păm tai kâo. Tơtapi Allah anăn ngă hơkĭ kông Allah, kông ñu khĭn. Allah ngă hơkĭ kông ñu khĭn. Mana ayat 214, wơhơi gang gang kông hŭ iman. Mnafkah dan zakat wĕ phŏng hơ mnư mơ̆ng hơkĭ hơkĭ kông Allah hŭ bai kơ phŏng hơ. Tlâo mơ̆ng hơgai kiamat tal mai. Hơgai kông ti hŭ ôp blai slih. Tơlam ñu hŭ blai slih ôh mơ̆ lơba lĕ nao loh gŭp klah mpui nơrka ôh. Ti hŭ ôh kâo jĭt ni hŭ hai mă hŭ ngă phu ma hŭ kê ôh gai năn. Dan ti hŭ ôh gai syafaat. Dan phung kafir năn či gang gang kông zalim. Mana ayat tôm ni 255 ayat kursi năn. Allah năn ni. Ti mdao hŭ pô kông hŭ hă bai kơ gang kơkoh hŏng yao, melainkan ñu mĭn. Pô kông hơtiŭ kơkăl, Allah hơtiŭ kơkăl. Pô kông dơ̆ng gơmiu tŏng pih bu het hŏng gŭp eng. Pô kông ti mdao tơnŏ mta, dan ti mdao đei. Pô năn mơlĕ ni, mơlĕ ni hâu năn. Hơkĭ hơkĭ kông dŏ ti lơngŏ, lơngĭ dan hơkĭ hơkĭ kông dŏ ti hlô, mơlĕ Allah tŏng pih. Ti hŭ ôh hai hơgang hŭ sĭt bơgai syafaat ti sisi ñu Allah, melainkan hŏng izin ñu, melainkan hŏng izin Allah mĭn. Allah thâo hơkĭ hơkĭ kông dŏ kơ nao phŏng ñu. Kông hŭ troh mai bloh ni. Dan hơkĭ hơkĭ kông dŏ kơ lơkâo phŏng ñu, akan hi tal mai. Allah thâo tŏng pih. Dan tŏng pih ñu, ti hŭ thâo ôh soh mơ̆ng ilmu Allah. Melainkan hơkĭ hơkĭ kông ñu Allah năn khĭn bơgai thâo mĭn. Kursi Allah năn pơgŏng jêng tơjuh tal lơngĭ dan hlô ni. Dan hŭ trao ôh ti ngŏ Allah čơga tŏng dua ñu năn, tŏng dua năn kĭ lơngĭ hŏng hlô năn. Dan Allah năn phŏt phŏt glông, phŏt phŏt pơgŏng. Hă? Pih hă? Tŏ. Tŏ kơ? Mana ayat 256. Ti hŭ ôh. Kơ ni. Ti hŭ ôh. Ha, ti hŭ kơtơ̆ kơ hơgang hlai tơmơ Islam ôh, mana ti hŭ ôh kơtơ̆ kơ hơgang hlai tơmơ Islam. Kơ yua lai ni. Bŭ hidayah năn, bŭ sơ̆ năn, hŭ čơbaih bloh yơ. Hŭ čơbaih yơ, bŭ sơ̆ kâo hŭ čơbaih, bŭ hidayah kâo čơbaih, hŭ tơ̆ kơ mơ̆ng Islam ôh. Oleh yua năn hai hai yơ ñu kufur kơmlah hŏng tagut. Hơkĭ mana tagut ni hơkĭ kông gang kơkoh kơ gai mơ̆ng Allah. Năn yơ mana tagut yơ năn. Dan iman hŏng Allah, tăn tô sbiă biă ñu năn hŭ păn hŏng tơlơi Islam kông khăng kơkoh ni. Ti hŭ ôh kloh, dan Allah năn phŏt phŏt hơmĭt, phŏt phŏt thâo. Allahu waliyyu. Hơkĭ mana wali ni, dŏng, gang kông dŏng. Wali năn dŏng, gang kông dŏng. Allahu wali, Allah ni gang kông dŏng. Allazina gang gang kông amanu. Mana Allah ni pô kông dŏng, gang gang kông iman. Yukhrijuhum, Allah năn pă tơbiă gang gang kông iman năn, hum hum ni năn mơ̆ng allazina amanu ni ni. Allah năn pă tơbiă phung gang kông iman năn, minaz zulumati ilan nur, mơ̆ng bŭ sŭp kafir nao bŭ nur cahya Islam, iman. Wallazina kafaru wơ̆ gang gang kông ti hŭ iman ôh, gang gang kông kafir wơ̆. Auliyauhum, hơkĭ auliya, wali năn mufrad, auliya năn jơmŏ. Gang kông dŏng dŏng phung ñu năn, at-tagut ni. Hơkĭ kông phung ñu kơkoh ni dŏng ñu năn. Bloh hơkĭ phung năn ñu ngă hơkĭ, yukhrijuhum, phung ñu ñu pă tơbiă gang gang kông kơkoh phung ñu năn, minan nur ila zulumat wơ̆. Biă mơ̆ng nur Islam nao, nur iman nao, mơ̆ng nur, mơ̆ng bŭ sŭp kafir wơ̆. Ñu gao wơ̆, ñu gao lah. Ulaika ashabun nar wơ̆. Phung ñu năn yơh či kĭ phu ma ataupun ahli neraka. Hum phung ñu năn, fiha dŏ tơlam neraka năn, Khalidun, kơkăl dŏ lăm anăn mơ̆ng hŏ gač biă ôh. Alam tara. Alam kơ kê alam tara anăn. Hơ ƀuh kê ôh. Hơ ƀuh kê ôh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƀuh anei ƀuh lăm, hên ƀuh mta ôh anăn. Ƀuh hơ đen ƀuh kê. Hơ đen ƀuh kê, hơ ƀuh kê ôh Muhammad. Ilal ladzina pă gang gang kông anei. Hajja, ñu kơmlah. Kơmlah hŏng hai Ibrahim alaihissalam. Kơmlah hŏng Nabi Ibrahim alaihissalam. Fi rabbihi, dalam ƀŭ pô anei, ƀŭ tauhid Allah anei. Ñu kơmlah mơ̆ng gơ̆ng lĕ pô hŏ gai, pô hŏ gai ôh anei. Kyua kơ ñu kơmlah Nabi Ibrahim ñu gĭr mă kơmlah anei. An atahullahul mulk. Kyua lĕ Allah brei amnĕk brei kơ ñu. Tơ lăm tafsir Ibnu Katsir kăt khan lĕ pô brei kơ ptao ñu ngăn Namrud anei tiŭ 400 thŭn. Lŏ amnĕk anăn ñu mă čhăng Nabi Ibrahim anei. Mă kơmlah Nabi Ibrahim lĕ pô hŏ, pô hŏ ôh anei, ñu gơ̆ng pô anei, gơ̆ng tauhid pô anei. Namrud. Idz qala Ibrahim, Nabi Ibrahim lač, ti tŏk Nabi Ibrahim lač ñu anei kơmlah kâo anei. Rabbiyalladzi yuhyi wa yumit. Rabbiya anei pô kâo anei. Alladzi kông yuhyi, hơget yuhyi? Pă hơtiŭ. Wa yumit, dan pô anei pă mtai anei. Pô kâo anăn Allah anăn. Qala, hai lač anăn. Čăm Namrud anăn. Ñu lač, ana uhyi wa umit. Kâo ngă tiŭ mtai jing kơ, ñu lač anăn. Ñu amnĕk anăn. Ulama ñu ngă ya pơ ñu mơ̆ dua gang kông ya pă hukum tŏm mtai anei mai. Ñu đai hơgang, đai tŏm mtai hơgang anăn. Ñu lač ñu tŏm mtai anăn. Pluh hơgang kơ ñu ah ñu lui pơ tiŭ. Ñu lač kâo pơ tiŭ anăn. Nabi Ibrahim lač pô hŭ kuasa ngă tiŭ kơ mtai, ñu lač kâo hŏ kơ. Pluh Nabi Ibrahim su hŏ ƀăng kơ ƀuh kơ. Qala Ibrahim, Nabi Ibrahim lač. Fa innallaha, sbiă biă Allah anei, ya'ti bisyamsi minal masyriq. Pô anei ngă agai tgô̆, pĕng kơ agai tgô̆ anei. Mgai anei anei. Fa'ti biha, hơ mă ngă agai anei, ba agai anei, minal maghrib ƀu mai, ngă pơ ñu tgô̆ pĕng kơ agai tơmâo ƀu mai. Fabuhita, fabuhita lĕ kơ tơ̆n čŏk anăn, thâo kơ jawab kơ ôh anăn, kơmlô lĕ tơ̆n čŏk ñu, ngă ya pơ. Tơ̆n čŏk kơ. Tơ̆n čŏk mơ̆ng ya, buhita anăn tơ̆n čŏk. Thâo kơ jawab pơ ôh anei. Fabuhital ladzi kafar ƀuh kơ. Tơ̆n čŏk ya gang gang kông kafir ya tam kơ anei anăn. Tam Namrud kơ anei anăn. Pơ anăn wallahu la yahdi, dan Allah anăn ti hŏ hidayah ôh, al qaumaz zalimin. Phung phung kông ngă zalim. Ti yă pi ôh. Ƀuh lĕ yă pi. Anei mơ̆ gơ̆ng kisah. Au kalladzi. Atau pơmôsu lĕ Muhammad hơ đen ƀuh kơ ôh. Kalladzi gang kông marra, kơ marra anei. Kơbă kăt. Kơbă kăt. Ala tơngŏ, qaryah tơngŏ hăp plai. Ba'da mautiha, hơdai mơ̆ng plai anăn mtai tŏng pih. Gang tŏng plai mtai tŏng pih, ñu bă kăt anăn plai anăn ƀuh. Hă? Ôh, mlŏng. Wa hiya plai kơ anei anăn khawiyah. Hŭm anei hŏ soh mtai tŏng pih. Khawiyah. Mă đa jlưh tŏng pih. Soh tŏng pih, plai anăn hŭm anei ôh mtai tŏng pih anăn. Ala urushiha, mă anăn ñu pŭng sang, tơning sang kơ jlưh tŏng pih. Urushiha sĭt kơ jơlang mă anăn pĕng anei. Mă kơpŭng sang anăn, urushiha anăn, kơpŭng sang plai anăn kơ jlưh tŏng pih. Khawiyah anăn soh tŏng pih, hŏ ahli ôh mtai tŏng pih. Qala, ča gang kông bă kơ anei anăn ñu lač. Anna yuhyi hadzihillahu ba'da mautiha. Allah pă hơtiŭ plai anei ƀu yơh pơ anei. Ñu anei ya akidah ñu pơ anei. Să ya anei, să mdơ̆l akidah pô ya anei. Anăn jing ulama tơkhilaf bi anei anei gang kông bă kăt anei hai. Mnơ̆ng ulama lĕ Uzair, đen mĕt Uzair kơ? Uzair anei bă kăt. Uzair. Mnơ̆ng, hă? Tơdah Nabi, zaman Uzair anăn, tơdah Nabi Musa anei. Zaman Uzair anei. Jing zaman Ibn Makir anei, zaman Uzair ya. Kăn. Jing mnơ̆ng ulama lĕ gang kông bă anei hai Uzair. Tapi ong să ti kơ lĕ kăn Uzair ôh, kyua lĕ Uzair či hơgang mnuih kông so lĕ, hơgang mnuih iman mơi să lĕ pô, hŭ kuasa pă tiŭ ôh pơ jing. Gang kông mnơ̆ng ulama lĕ Uzair anei, hŭ dalil ôh. Ƀuh kơ, kăn mnơ̆ng mta asal lĕ Uzair. Pluh hŭ dalil ôh, tơ hŭ ek tun jing ôh. Kyua lĕ gơ̆ng anei tơ hŭ thâo ôh yua kâo. Yah lĕ Uzair, hŭ dalil či tun jing. Pluh yah lĕ Uzair, pluh hŭ dalil ôh či tun jing. Kyua lĕ Uzair anei hơgang lĕ kông so lĕ. Pluh mai să lĕ pô pơ hŭ kơ sa diu, 3 triệu mơnuih wơ̆. Biă kơ. Drei gang Islam thŏm đai kơ drei hŭ să yơh anăn, ok. Să anăn jing kafir yơh. Tui lĕ anăn kơ UZ anăn jing hơgang sơnư, hơgang lĕn kơ soleh. Tơl anăn. Jing anăn kơ să ti lĕ kĕn ôh, yơh lĕ UZ, hơgang soleh, hơgang Abdul Soleh, hơgang lĕn kơ soleh, hơgang mơnuih kơ iman, kơ ôh mai să gơ̆ng anei ôh. Ƀuh kơ, gang Islam yua pơ kơ hŭ să tơl gơ̆ng anei, ok. Pô kông 3 triệu ƀăng gai anăn. Jing thŏm đa ñu lĕ gang anei, hơgang plai thŏm đa mơ̆n. Hơgang rajulun thŏm đa, hơgang mơnuih thŏm đa mơ̆n. Jing Allah su lĕ Muhammad hơđen ba kăt hăp, hơđen mĕt kơ ôh. Gơ̆ng ga kông gang hơgang su gang anăn ñu ba kăt hăp plai anei nă. Pluh plai anăn jơlơh tŏng pih, ahli ñu mtai tŏng pih. Qala pluh gang, su gang lĕ kaim kơ anei nă, ñu laĭ yơh pơ, ñu mjel lăm tai ñu anei. Anna kơ anna, kaifa nă. Yua pơ Allah kaifa yuhyi hadzihil ba'da mautiha. Allah ba ngă pai plai ñu diu ƀu yơh pơ anei hơdai mtai pih yơh anei. Ñu laĭ yơh anăn pluh Allah ngă pai pơ yơh nă. Fa amatahullah. Allah ngă pai ñu mtai pih anăn mơ̆ng yơh, ti tŏ anăn mơ̆ng yơh. Khăn pai ñu thâo anei. Mtai dôm mi'ata amin, mtai 100 thŭn. Mtai dôm, mtai 100 thŭn. Đe sa kơ, đe sa ñu să mtĭl. Pluh anăn ulama đe sa Allah năm ñu yơh anăn. Allah ngă pai ñu mtai, pluh Allah ngă pai ñu diu wơ̆ ƀuh, pai kơ ñu ji wơ̆. Anăn pi anei ƀĭn jĕ lĕ kĕn UZ ôh ñu anei. UZ ôh kĕn sifat ñu anei ôh tơm yơh anăn. Walaupun ta ulama laĭ, ƀuh kơ, hŭk dalil ôh yua kơ kham kơ anei. Tapi tơt, asa ti kơ tơt jih lĕ, hơgang mơnuih thŏm đa mơ̆n. Nă, jing ñu ba lĕ, yua pơ Allah ba hơdiu, ahli plai anei diu wơ̆ hơbăng gai. Ñu laĭ anăn, fa amatahullah, pô ngă pai ñu mtai mơ̆ng yơh anei. Mi'ah amin, dôm, sơmnun 100 thŭn, kơ ôh nă. Thumma ba'asa, hơdai mơ̆n Allah ngă pai ñu diu gŏ wơ̆ anei. Pô hŭ kuasa pô ngă pai ahli kafi đih, đih lăm kafi anei dôm 300 thŭn anei. Ôn tŏ kơ ngă, anei mơ̆ng, 100 thŭn anei, ngă pai ñu mtai, Allah ngă pai ñu diu wơ̆. Ibnu Katsir laĭ, Allah ngă pai ñu diu anei kơ diu tlâo jing gang, mta anei mơ̆ng yơh. Pai mta ñu ƀuh, pai ñu ƀuh, ƀuh gup ñu diu ƀăng hơsa, ƀăng hơsa, ƀăng hơsa. Pai ñu ƀuh, ñu ji mơ̆ng yơh anăn. Hĕ, hŏ ñu čơƀah yơh anăn. Jing ulama laĭ, Allah pai čĕ ruh mơ̆ ruh mta ƀuh tlâo gang. Ƀuh mta ñu ƀuh, gup lĕ ñu jing hơbăng ƀăng, jing yăm mơnuih thŏm đa wơ̆ anăn. Qala. Ta pi anei anei khilaf ulama lĕ hai laĭ pi anei anei, hai laĭ, hai su ñu anei. Nưng ulama lĕ Allah su ñu, nưng ulama lĕ malaikat su ñu. Ti dôm nưng ulama lĕ gang plai kông ñu ba anăn, lŏ ƀuh ñu mtai anei su ñu. Klâo anăn nă. Jing jơlĕ pi anei jơlĕ Allah su ataupun malaikat su ñu. Tăm anăn mơ̆ su lĕ, kam labista. Hơ̆ dŏ pi anei bien mai yơh. Hŏ dôm thŭn ôh, dŏ bien mai yơh. Pơ thâo lĕ dôm thŭn mai yơh. Qala ñu laĭ yơh pơ, labistu yauman au ba'da yaum. Kâo dŏ pi anei hơgai ataupun hăm tơh gai mơ̆n anei. Yơh pơ lĕ ñu thâo lĕ hơgai ataupun hăm tơh gai. Kơ yua lĕ ti pi anei tơmơ̆ lăm plai mơ̆ng kơ anei anăn, ti gŭm sŭp. Pluh anăn ñu đih wơ̆ anăn, ñu mdơh mai pô pai ngă diu wơ̆, ti pi pô ngă pai ñu diu wơ̆, 100 thŭn tơl anăn, ti tŏ hơgai jĭ tơmơ̆ anăn pơ gai anăn. Ñu thâo lĕ hăm tơh gai anăn, yua kơ tơl đih anăn. Đih 10 pluh anăn, pluh mdơh mai ƀuh asat pluh anăn, ôh, hơ̆ đih mjin mai đih mơ̆ng 10 mai pia asat yua kơ anei, ƀuh kơ ta thâo đih thŭn mlai. Ok. Jing ñu thâo ñu pơma lĕ kâo đih hơgai ataupun tơh gai mơ̆n. Sebab ñu đih gŭm sŭp, pluh 100 thŭn gai đih, tui pun pơ gai anăn Allah ngă pai ñu diu wơ̆. Qala, gang kông su ñu laĭ anei, bal labista mi'ata amin. 100 thŭn. Pi anei ƀĭn jĕ lĕ yơh lĕ mơnuih si. Thâo ôh, thâo lĕ ñu diu 100 thŭn ôh, mtai 100 thŭn ôh, hŏ tăm malaikat biă kơ. Hăt ăm pô pai malaikat thâo. Hŏ đa pô thâo, pluh mlŏk pô pai malaikat thâo, mơ̆ng thâo lĕ ñu 100 thŭn. Nă pi anei gang, pi anei či ƀĭn jĕ lĕ gang kông su ñu anei. Malaikat, Allah đao malaikat mơ̆ su ñu. Pluh Allah pai thâo lĕ malaikat, pai thâo malaikat lĕ ñu anei mtai dôm 100 thŭn. Tơl anăn nă, yơh lĕ mơnuih thŏm đa pơ thâo lĕ mtai dôm 100 thŭn. Anăn či pai Quran či thâo siyak ayat anăn tơ ek mjai lang ñu thâo păng. Yua lĕ sĭt gơ̆ng anăn nă. Lah mjai khilaf kâo lu. Pluh anăn, gang kông su ñu, malaikat kông su kơ ñu anăn, hơ̆ anei dŏ anei 100, mtai 100 thŭn yơh kơ. Fanzur, hơ̆ jih yơh anăn. Ila ta'amika, makanan hơ̆ mai hơ̆ anei. Ba makanan mai anei. Sai ê hăng gạo anei. Wa sharabiki, tăn ê mñŭm ba hăng gạo kơ anei. Ta'amaka kĭ ƀơ̆ng, sharabika kĭ mñŭm hơ̆ anei. Lam tasanna, hŏ ê, hŏ ubah ôh soh. Hŏ ih ôh soh. Sebab Allah khăn pai ñu djơ̆ ƀuh anei, ñu thâo anei. 100 thŭn yơh hŏ ih ôh soh, ñu ê mñŭm sai ƀơ̆ng, kĭ ƀơ̆ng anei. Ƀĭn jĕ lĕ pô hŏ kuasa ôh anei. Pai ñu ƀuh anei. Kăn đơ nan ôh gĕ nă. Ti sa. Ta sĭt gĕ ka ôh. Bĕ biă ta či mơ̆ng yơh. Hôm ta sum nô. وانظر إلى حمارك kan. Hơ yơh nao, pă himar hơ anih. Anih mtai tik tip jing gong geh bi, gong geh bi anih. Tlang geh bu bi anih. Yơh himar, nhai sebab ñu đĭ himar mai kâo. Ti tŏ ñu mai, ñu đĭ himar mai kâo. Ñu ploh ñu kă himar nă, ploh ñu čngol gơ̆ng anăn, pô bi mtai bi anăn mơ̆. Ploh himar tŏ kă mpeng anăn. Tŏ thon ñu mtai kâo nă. Ti sa ñu hŏng sai anăn tŏ yua kông. Tŏ thon. Himar anăn mtai anih. Či ôh yơh bơ mtai, bơ jing tlang bu bi anih. Tui anăn yơh nă. Ploh pô laĭ, ولنجعلك آية للناس, untuk kăp jing hưn bơgai ngă anih anih. Ha sa alamat, ha sa tanda laĭ kâo anih hŏ kuasa ngă bi mơnuih tiŭ hơbăng gĕ. Jing pô khan anai hơtŏh thon anih. Kĭ ƀơ̆ng ñu, ñum ñu yơh nă. Hơkĭ gĕ himar ñu yơh nă. Ploh nao, وانظر إلى العظام. Allah laĭ hơ yơh nă pă tlang himar anih, anih bu yơh tik ti bi yơh anih. كيف ننشزها. Yơh hơpă Allah mơ̆ gip čăm ñu mai bơ anih. Jing ulama laĭ Allah ngă himar kơ anih yua kâo. Tơ̆ng tlang kŭp lŏ. Tơlô kĭ nă găm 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 mŭh plâo kĭ jing ñu ƀuh mta kŏ anai mơ̆ yơh. Ngă pơ ñu či anăn nă. ثم ننشزها لحما hơtai mơ̆ Allah mơ̆ ngă, mơ̆ kĭ, mơ̆ lŏ nă gŏm tlang anai bơ, saư tlang anai bơ. Ôkê. Či ƀuh čơđeng, gup ñu ƀuh, gup ñu eng yơh. Ploh nă Allah ngă pơ kĭ himar đĭ tiŭ mnao ñu pơ ñu ƀuh gup eng gĕ. Tua yơh nă, gup ñu tiŭ ƀuh yơh nă. Ƀơ̆ng jĕ lĕ himar đĭ pơ ñu ƀuh yơh nă. Sai e ñu pơ ñu ƀuh gĕ. Sai e pơ ñu ƀuh gĕ. Ti tŏ ñu فلما تبين له, ti pô ƀuh ñu ƀuh mta kŏ ploh. Ñu laĭ bơ, قال أعلم. قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Ti rut, ti tŏ ñu tŭng kơ lĕ Allah ñu thâo tŏ pih, hŏ kuasa tŏ pih sesuatu ngă kĭ kơ jing gĕ. Tơ nă, jing či anai ƀuh gup eng anih. Mta Allah ngă pơ mta ƀuh tơlâo, ploh gup, hơbăng hơbăng. Ôkê, jing tiŭ. Pŏng Allah ngă pơ ñu ƀuh gup eng ñu mta kŏ, Allah pơngă pơ ñu tiŭ nă, ñu ƀuh gup eng ñu mta kŏ, ƀuh himar ñu mta kŏ yơh, ƀuh sai e ñu mta kŏ gĕ. Jing pi anih kisah anai jơlah kăn Uzair ôh. Uzair bơ hŭ jơ̆ anai, ƀuh tơ khan kơ anih nă. Tơ mta ngă lĕ Uzair nă. Tăp čih ñu laĭ, să ti lĕ kăn Uzair ôh. الله ولي الذين آمنوا anih lăng lĕ bơ kơ anih anih. الله يتولاهم بتوفيقه. Allah anai yơh kông pô kông čăt čeng phung iman anăn hŏng taufik Allah. Pô čăt čeng mơ̆ yơh gang iman anăn. Pô het ñu ha sa sa, Allah čăt čeng bơ kơ ñu. Allah mĭ bơ kơ ñu. من الظلمات, mơ̆ng pŭ sup anih, من ظلمات الكفر, ƀuh kơ, mơ̆ng pŭ sup kufur, kafir, إلى النور، إلى نور الإيمان, ƀuh kơ, nă pă nur iman, nur Islam. أولياؤهم الطاغوت, ƀuh kơ, gang tŏng tŏng phung ñu nă tagut. أولياؤهم anăn أنصارهم, gang kông tŏng phung ñu anăn. Gang kông tŏng, gang kông kơkoh kơ gai mơ̆ng Allah anăn. هم الذين يعبدونهم من دون الله, ƀuh kơ. Gang kông phung ñu kơkoh kơ gai mơ̆ng Allah. ألم تر. Anai hơ ti ƀuh mơ̆n Muhammad. ألم ينته علمك. ينتهي anih čăp pih. علمك, ilmu hơ. حاج anih جادل. جادل laĭ ñu kĭ kơ anih. Kơmlah. Kơmlah. حاج anih kơmlah. وهو ملك ƀuh kơ. Ñu anăn gang kơmlah hai ملك Babil. Namruz ngăn ñu anăn. Ta Namruz kông nưng ulama lĕ pô pơ ñu tiŭ. Hŏ kua kơ, hŏ amnek yơh, hŏ kuasa yơh, pô pơ ñu tiŭ lĕ wĭ pă tŏ thon gĕ. Anăn ñu jing ñu mai kơmlah nă pi Ibrahim gơ̆ng pô anai anih. في ربه, mơ̆ gơ̆ng pô anai, في وجود ربه, lĕ pô hŏ hŏ ôh anai. أن آتاه الله الملك, ƀuh kơ. Yua kơ jing ñu mai kơmlah, لأنه أعطاه الملك فتجبر. Kơ yua lĕ Allah bơ kơ amnek bơ kơ ñu, ploh ñu tơkăp-bŭt, pơkŏng gup. Amnek lu đai ƀuh kơ, yua kơ Phirôn kơ anăn. أنا ربكم الأعلى anăn. Ñu lĕ kâo anai pô phung ngơ anai anih. أنا أحيي وأميت. Ta Namruz ñu laĭ bơ anih, yơh ñu laĭ أقتل, kơ tŏng tai, من أردت, gang lĕ kông kơ khĭn. Mơ̆ nă kơ tŏng ta tiŭ yơh anăn. وأعفو عمن أردت قتله. Tăn kăm ah gang lĕ yơh kơ khĭn tŏng tai yơh anăn. Mơ̆ nă kơ pơtiŭ ƀăm tai yơh anăn. Yơh ti laĭ kơ anai. فبهت فتجبر, ƀuh kơ. Ñu anai, jơlem kơ anai kĭ, tơnčok. Tơnčok. فتجبر tơkăp-bŭt anăn. Pluh năn wa qamat alaihil hujjah yơh. Bi năn hujjah yơh năn. Hai bi năn tơl o, yơh, tŭl yơh. Hơngă ya gai gŭ, peng ya gai gŭ, ha, ki ngă ya gai gŭ, peng ya gai tơmơi jing o. Tơl čŏk yơh, ji pô yơh. Hă? Hâo o ñu tŭ iman kơ ñu mă čang kơmlah Nabi Ibrahim lah. Boh bi čŏng kroi Allah lĕ, wallahu la yahdil qaumaz zalimin ni. Kafir đe bi ni ni. Allah hidayah blei kơ ñu o. Kalladzi boh nưng lăm tam kơ lĕ Uzair boh kơ nưng ôh mă tơ kha khilaf kơ ni năn. Nưng kơ lĕ kơ gang lĕ kai thâm đa măn, ba kăt lăm plai năn. Nưng ôh mă lĕ Uzair boh kơ Uzair. Tapi sa ti lĕ, či kơ tơ či lĕ gang kơ mnuih thâm đa măn. Uzair. Qaryah hơkĕ plai ni Baitul Maqdis. Kông lĕ jơlơh tông pi ahli yum tai tông pi năn nă. Khawiyatun ala urushiha. Plai, ki lĕ plai Baitul Maqdis nă, hŏ kăn săm ki Baitul Maqdis plai. Khawiyatun ala urushiha, boh tahaddamat duruha washtadda kharabuha, makna ñu tahaddamat ni jơlơh bih yơh. Sang ñu, tơning ñu, kơpŭng ñu, washtadda kharabuha pluh nă, ča jơlơh, jơlĕ binasa bih yơh. Tơkăo, nă binasa tơkăo yơh. Anna ni, kaifa boh kơ, yơh hơpơ. Pluh nă su ni su yơh bơ ni, wa huwa istib'ad li ihya'iha ni. Su ni su khăn ji ôh ni. Su năn ôh kơ, hŏ kăn su khăn thâo ôh nă. Allah pơhơdiu yơh bơ gang plai tai bih yơh ni, hŏ kăn su khăn thâo ôh nă. Su ni su ji ôh. Su să nă, su să mtơl nă. Boh kơ wa huwa istib'ad li ihya'iha. Ñu su ni yơh lĕ ñu ji lĕ pô nă kuasa pơhơdiu kơ ôh. Nưng tai pluh nă nă. Lam yatasannah ni, lam yataghayyar, hŏ ubah ôh soh. Makanan ñu, ki ƀơ̆ng ñu, ê ñŭm ñu hŏ ubah ôh soh. Ayah, dalalah ala qudratillah alal ba'si boh kơ. Čai khan lĕ Allah nă hŏ kuasa pơhơdiu mnuih tai hă ƀăng kơ. Nunshizuha ni, narfa'uha, Allah ngă tơlang, tơlang himơt kơ ni nă, kơ ni jơlĕ mtai, kơ tơlang himơt kơ ni ñu bŭ bih yơh. Allah pô tơlang ngă bơ tơlang ñu gŭ dơ̆ng himơt wơ̆. Himơt ni gŭ jing dơ̆ng tơlang gŭ wơ̆, wa nurakkib boh nă, Allah lĕ wa nurakkib ba'daha ba'dan. Allah ngă tơlang gip tơlang năn. Jing hơdrơi himơt boh ñu tip gŭ wơ̆ nă. Untuk čai khan lĕ Allah hŏ kuasa yơh nă. Jing tŭ năn năn, jing Allah, jing hơgang năn ñu ji yơh boh kơ. Tơl nă Burhan nă, tơl mơ̆n hei. Mana ayat tu ni, ayat 257 ni. Allah năn pô kông iu, ôkê, iu čơga gang gang kông hŭ iman. Allah ñu pơtơbiă phung iman năn mơ̆ng sup kufur nao mơ̆ng nur iman ni. Dan gang gang kông kufur kơmlah wơ̆, gang kông čơga phung ñu năn tagut ni. Tagut nă hơkĕ kông kơ gai mơ̆ng Allah năn. Ñu pơtơbiă phung kufur, mŭ pơtơbiă phung kufur kơmlah năn, mơ̆ng nur iman nao pă sup kufur. Phung ñu năn yơh ahli neraka, phung ñu dŏ kơkăl tơlăm ñu, tơlăm neraka năn. Mana ayat 258. Adakah hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ ƀuh gai ôh, gang kông Allah hŏ bơgai amnek kơ ñu ni. Ti pin kông ñu kơmlah gao hŏng Ibrahim alaihissalam tơlăm bŭ tauhid Allah. Ti pin kông Ibrahim alaihissalam khan nao pă ñu lĕ pô kâo năn kông pơhơdiu dan pơmtai ni. Ti Namrud ni năn ñu jawab lĕ ni. Kâo kơ pơhơdiu dan pơmtai jing gai. Ñu năn nă, ñu pơsăng Nabi Ibrahim. Ibrahim alaihissalam lĕ kơ, sơbiă biă Allah năn ba ê hơgai mơ̆ng peng gah ê hơgai tơgŭ, mai, maka hơ ba, maka ba wĕ hơ, ha. Maka ba wĕ hơ ê hơgai năn, mai mơ̆ng peng gah hơgai tơmơi wơ̆. Tơl čŏk yơh, gang kông kafir năn mana Namrud năn. Hơ ploh lĕ mia ngă ƀu jing. Mia Namrud năn gai ni kơ ngă jing ôh đeh, lĕ jing lưn lô năn. Ƀơi pô jing ƀơi kơ, hơgai thâo kơ tum lien thon năn ma đen khut kơ. Yơh lĕ yơh gum tơ ngă, năn yơh lĕ khut ƀơi hai đĭ kơ năn ngă. Ƀơi kuasa pô yơh năn. Ƀơi hơgai hŭ gă ôh kơ, hŭ tun kơ, hŭ tŏ găm ôh kơ. Dan Allah năn ti hŭ ôh tơčai pơtô gang gang kông zalim năn. Au kallazi marra, makna ayat 259 ni. Atâo hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ ƀuh gai ôh, gang kông kơpă kăt ha sa pŏk plai, hŏ jơlơh bih ha tum tum sang tơnŏ ñu ni. Tơploh gang năn mơjai hŏng čngol lăi. Ñu čngol lah. Yua hơpă Allah pơhơdip ahli plei ni hơdai mơ̆ng mtai bloh. Allah pơmtai ñu sơmlun 100 thŭn mơ̆ng yơh. Ñu laĭ, ñu să yơh anŭn. Allah ngă pơ ñu mtai 100 thŭn mơ̆ng yơh. Hơdai mơ̆ng anŭn. Allah pơhơdip ñu wơ̆t tơbloh mơta gang su laĭ anai. Malaikat anai su laĭ anai. Hơ dŏ ti mơ̆ anai mơ̆ng bin mă yơh. Ñu jawab laĭ kâo dŏ ti mơ̆ anai. Ha gai atâo hăm tơh gai mơ̆n. Ôkê. Ñu đih tơgŭm sŭp, tơgŭm ñu tŏ wơ̆t, kŭn pơgai ñu laĭ ñu đih tŏ ha gai mơ̆n. Gang laĭ nao pă ñu. Kơnơ̆ng ôh, bahkan hơ dŏ ti mơ̆ anai 100 thŭn yơh. Iâu wĕ nao pă makanan hơ dan êm ñum hơ anai. Yua hơpă Allah čơga ñu ti hŭ ubah ôh soh mơ̆ kơ. Hŭ khut hŭm ih ôh anai. Dan iâu wĕ hơ nao pă hĭ mơ̆t hơ. Yua hơpă Allah pơhơdip ñu wơ̆t anai. Pơhơdip ñu iâu ƀơ̆ng mơta kŏ mơ̆ng yơh. Pơ kơ hơgang lơkai mơ̆ng kơ anai nă. Dan kâo Allah pơjing hơ či ha sa tanda kuasa pơhơdip gang mơtai mơ̆ng kơbŭt wơ̆t. Ngă hơ pơhơdip anai pơ kơ gang ñu či lĕ pô kuasa ngă pơmơnuih hơdip wơ̆t. Tơlâo tĕn hŏm mơnuih ôh soh, blŏ Allah ngă jing mơnuih anai. Pơmtai nao hŏ tơlang hŏ gĕ yơh lĕ ngă hơdip kơ sơnăng nă kơ. Biă kơ yơh lĕ jing sơnăng nă nă. Čang ôh mơnuih tơlơi lĕ. Jing sơnăng kơ sơnăng kơ. Pơgai kơ mơnuih si thâo. Dan iâu wĕ hơ nao pă tơlang hĭ mơ̆t kông mơtai bloh anai. Yua hơpă kâo kơmĭ ñu wơ̆t, hơdai mơ̆ng anŭn kâo ngă pơgai kơ lŏ găm tơlang wơ̆t. Hă tơlang ƀu yơh ngă tơlŏ ñu găm. Dan Allah pơtơmơ ruh pơgai hĭ mơ̆t anŭn hơdip wơ̆t. Ti pin sô gang anŭn hŏ ƀôh, gơ̆ng gao anŭn hŏm ta kŏ, ƀôh hŏm ta kŏ mơ̆ng yơh. Phŏ tang lu lŏn nă, makanan ôh khut, ê ôh khut, hĭ mơ̆t ti ƀôh hŏm ta kŏ yơh, gŭp eng ti kô nă hŏm ƀôh hŏm ta kŏ kơ. Pă tĕ. Ñu mơyeh tun kơ laĭ anai, ti ñu ƀôh hŏm ta kŏ, ñu mơyeh tun kơ laĭ, sơbiă biă Allah anŭn phŏt phŏt kuasa ti ngŏ gel gel sô tơ ƀôh kơ.